Buenas tardes. ¿Cómo está? Bien, bien. Ay, disculpe tanta No, no lata se por apure, no teléfono, pasa nada. pero es que a Martín le urgen las alas. De No, y verdad. muchísimas gracias por la grúa, la verdad me facilitó todo este movimiento. De hecho, están afuera, si quieren las pasamos. Bueno, déjeme le hablo a Martín para perfecto. para que venga y la checamos. El señor Memo estuvo insistiéndome mucho que van avanzados, entonces pues tenía que colaborar con eso, ¿no? Ya está toda preparada. Las partes donde venían las franjas se desvanecieron con la máquina. Quitamos el frentecito como me lo pidieron. Lo primero que veo llegando al avión es que está fondeado y me preocupa mucho la manera en que está fondeado. Un punto muy importante, esto es un puerto estático. Si este está tapado, va a ser una medición incorrecta. La diferencia de pintar un auto a pintar un avión es muy diferente porque para empezar en los aviones calculamos el peso y balance que estamos aplicando en la pintura. En el coche puedes aplicar 1, 2, 3 kilos de pasta y no hay ningún problema. Mira, Martín, sí me gustaría que viniera nuestro mecánico, es el que le da servicio a nuestros aviones. Yo considero que la persona que le estoy proponiendo a Martín es la persona adecuada para trabajar en conjunto en el avión. No hay ningún Hasta luego, problema. Martín. Claro que sí. Nos vemos. Muy bien. De Cuídate. nada, hasta luego.